Begitu saya demen orang, di rumah makan aja di rumah saya anggap. Ah, lo, gue nanya laki gue. Lo ngomong ngelantur. Itu contohnya saya begitu. Laki nyonya juga begitu juga nyonya. Kadang-kadang saya kasih air, oh ini kan air adem. Lah air masih ngelotok udah adem. Itu ya Rin ya. Katanya air masakan nyonya, Nirin gak saya sariin sekarang udah sepet katanya sepak. Orang mengukur tanah. Iya. Lu kasih bini lu ikut. Ya apa salahnya? Kayak kita bawa aja istri kita, orang sana jadi tahu istri kita punya istri. Kan lu bisa dikata gini, apaan tuh laki punya bini dieneng-enengin mentang-mentang cakep, mau nampangin, ah, mau supaya tanahnya dibeli, ah, supaya maklarnya gede. Salah. Itu yang atas salah, sepihak yang sebagian besar atau yang sebagian kecil, yang orang sama juragan ini ada tujuan. Ah. Udah pokoknya gue mau jalan. Ya jalan deh biar lempeng lah. Nyonya, nyonya. Wah. Juragan jalan ya? Berangkat juga juragan dah. Begitu dia? Iya. Sebel gua. Ya lagi nyonya aja nyonya. Saya emang, saya juga jadi kesian sama nyonya. Apa? Ngomong apa dia tadi? Ngomong apa sih kagak. Coba katanya bayangin Rin. Kalau umpama sekarang ibu lu ikut sama gua, umpamanya gitu ya. Gua bagaimana bisa bekutik? Di situ aja kita udah mulai curiga nyonya. Yang namanya bekutik itu kan banyak bekutik. Apa bekutik dia mencari cewek? Apa bekutik umpamanya sekarang dia membohong masalah duit. Lagi nyonya kalau punyain ini sih nyonya, perasaan harus ada dong nyonya. Paling kagak perasaan kita nih, kan kita punya batas nyonya. Biasanya apa? Biasanya apa laki kita di rumah nih kalau makan, wah kalau belum disediain sama nyonya, nyonya belum duduk, dia belum mau makan. Sekarang kadang-kadang nyonya udah duduk 3 jam, 4 jam, dia suruh makan kenyang. Apa itu alasannya? Kalau dia nggak ada tempat makan di luar. Satu begitu, contohnya lagi, ada nyonya. Sekarang biasanya dia kalau kemana-mana serebet, pakai kain. Sekarang kok nggak pakai kain, pakai tanah triskaan, baju triskaan. Orang dia pengen dilihat ceweknya yang lain, ngeliat nyonya udah bosen, tuh. Itulah lakinya begitu kan wajar kita curigain nyonya. Jangan sampai terjadi dicomot orang, tuh. Nyonya saya anggap bagus. Apalagi sekarang, ya. Lu ngomongnya pelan-pelan, jangan panas. Panas? Kan maksudnya saya nasihatin nyonya, nyonya jangan sampai panas nyonya. Ya gue udah panas nih otak gue. Ah. Nyonya, apa dikira kali juragan doang bisa begitu? Perempuan juga nyonya berhak, perempuan juga ada haknya. Lelaki bisa jalan apa perempuan? Lu gak usah manasin gue tahu begitu caranya. Tapi gue tanya sama lu dulu. Kenapa? Kalau gue lagi pergi, dia ngapain aja tuh di rumah? Wah, nyonya sering melongo, nyonya. Kadang-kadang melongo, kadang-kadang tawa sendiri. Sebab ingat begini nyonya, dulu saya udah pernah demen orang nyonya. Begitu saya demen orang, di rumah makan aja di rumah saya anggap. Ah, lo, gue nanya laki gue. Lo ngomong ngelantur. Itu contohnya saya begitu. Laki nyonya juga begitu juga nyonya. Kadang-kadang saya kasih air, oh ini kan air adem. Lah air masih ngelotok udah adem. Itu ya Rin ya. Katanya air masakan nyonya, Nirin gak saya sariin sekarang udah sepet katanya sepak. Nggak Siapa enak. yang bilang gitu? Nah, juragan. Laki aja bilang gitu? Iya. Kenapa lu nggak bilang sama gue? Saya mau ngadu, saya sebang ributnya lebih keras nyonya. Kan repot kalau ributnya lebih keras. Ajar dia ya. Emang udah gendut. Nggak tahu udah diri. Kayak ondel-ondel, nggak tahu diri. Iya. Aduh, gue mau sama dia tuh, gue pikir dia baik, tau nggak lo? Sekarang lu ambil tas gue. Nah, ambil tas. Cepet, cepet, gue mau pergi. Apa? Tas apa lemari? Tas gue ambil. Sialan, emang dia aja tuh yang bisa main cewek. Hah? Gue juga lihat. Cepetan! Sama kacamata gue. Nyonya mau kemana? Sini, gue mau pergi Bogor. Lu jangan aja. Ya kalau nyonya makin benar. Kacamata. Ini nyonya. Ini kan tempatnya doang, kacamatanya mana? Orang kalau banyak ribut jadi keder itu juga. Emang ini nyonya, yang dipakai kulit jengkol nyonya. Oh iya. Gua nggak mau ketawa. Nggak mau ketawa lah, terserah nyonya. Lu bilang sama tuh si ondel-ondel, gua nggak sebut lagi-laki aja gue. Ini nyonya mau kemana? Dengerin sini. Udah juragan nyari si doi, nyonya lagi nyari si doi juga nih. Urusan gue masih muda. Aduh. Dengerin ya. Lu bilang sama juragan, iya. Kalau gue nggak pulang, nggak usah dicari. Aduh, nyonya mau kemana nyonya? Ya, gua mau pergi, gua mau relax, gua mau cari cowok. Gua mau cari pacar baru yang sepadan sama gue. Gua nggak mau lihat si ondel-ondel terus-terusan. Bosen gue. Kalau nyonya bilang begitu, lu jangan banyak ngomong. Kalau nyonya pergi saya tidur dingin nyonya. Bakura. Harganya muda. Asik. Bang Kuro tukang sayuran, siap mari keluyuran, pala botak bocoran. Ah, ngirim jeblok. Ini tumben dagangan abang masih banyak bener nih. Orang kata gue dari pasar. Dari pasar? Iya, dari pasar. Ya emang juga kalau tukang sayur belanjanya di pasar. Kalau yang belanjanya di toko supermarket bukannya sayuran seperti kangkung. Betul. Ngomong-ngomong nyonya mana? Kok nyonya yang ditanyain? Saya dong yang ada. Kok Nirin sekarang selalu setiap pagi ada di depan begitu dong? Rin, lu sih bisa apa? Lu pernah pesen sama gue? Kalau lu paling loyal, kalau belanja apa-apa kembalinya ambil dulu. Persahabatan jangan dicampur-campurin sama duit. Persahabatan yang mesti kita campurin nih. Satu di ini, saya di sini, Bang Kuro di sini. Oh. Nah gitu dong, kalau duit mah kecil. Sekarang mau tanya nyonya kemana nyonya? Nyonya, wah Bang Kuro repot dah. Kenapa? Sekarang nyonya pada kagak ada, tuan pada kagak ada, berantem terus. Sekarang adegan berantem di rumah ini, wah tiap hari. Nyonya cemburuan. Nyonya cemburuan, soalnya tuan saya nih sering berangkat ke Bogor, pergi sore, pergi pagi, pulang sore. Kalau as begitu pulang, nggak mau makan, pakaian maunya yang bersih. Biasa serebet, sekarang nggak mau serebet. Bila perlu pakai celana sampai lewat daripada telapak kaki. Jadi nyonya cemburuan? Cemburuan. Sama tuan? Iya, cemburuannya masih doi, tahu si doi tuh. Bocah mana si doi? Biarin aja dah, moga-moga aja. Moga-moga apa lo? Oh, nyumpain dah. Kagak, Ren, kagak. Nyumpain nih. Oh, nyumpain nih. Jangan, Ren. Jangan nyumpain dong. Gua kagak nyumpain, Rin. Soalnya kalau juragan sama nyonya sampai berpisahan, seolah-olah pendaringan gua tublek. Nah, lu mau ikut siapa? Jangan khawatir, Rin. Lu gua kasih jengkol gak sama Sari, lu senang kali. Oh, jengkol. Bang Kuro, nih ya. Nyonya kalau lagi berantem kita kesian. Kenapa memang? Nih tuan sampai dikata, saya bukan sayang sama laki yang kayak ondel-ondel. Bilang gitu. Memang. Cuman sayang juga karena udah sehati katanya. Saya bisa cari laki yang lain, yang cantik, yang cakep, yang hebat, yang langsing. Sebab yang langsing belum tentu akhlaknya seperti kayak, bukan kayak lu dong. Kayak seperti tuan gua. Dia biar perutnya gendut, biar mukanya agak cemong, tapi dia sayangnya sama istri. Sekarang dia pergi nih. Pergi. Begitu Najar tuan pergi. Tuan Amir pergi. Wah, nyonya terus ngambil tas pergi dandan. Buat tadi gue mengikut, Ro. Buat lempang nanti di rumah, malu kan di rumah. Benerin. Paling kagak piring-piring pecah mapan nggak yang ngambil, Ro. Bener, banyak barang. Hati-hati kalau jadi pembantu tunggu rumah terus. Makanya. Nyonya pergi sendirian. Sendiri. Duh, tau-tau gitu gua nggak dagang tuh. Mau kemana lo? Mau ikut nyonya?